5 consejos esenciales para el cuidado de perros y gatos. 1. Una alimentación balanceada asegura que tu mascota esté sana y llena de energía. 2. Siempre proporciona agua fresca y limpia para mantener a tu mascota hidratada y feliz. 3. El ejercicio diario es vital para la salud física y mental de tu perro o gato. 4. Mantener una buena higiene con cepillados y baños regulares es crucial para su bienestar. 5. Las visitas al veterinario son esenciales para prevenir enfermedades y mantener su salud. 6. Hagamos equipo para cuidar de nuestros lomitos y michis. Cuida de tus mascotas y dales el amor que merecen.